Jamatia o puila swkang, mamlai swkang Christian wngnai. Kwthang tongnai bisingo nono khoroksa tabuk nuk tongmani bagwi kisa bono chini laibuma bahai bo teibo oro bisingo Maharani amchaio, Marani amchaio thangwi kok pirmani no kisa sawani bagwi chwng phaimani ta. Oh. Mamlai swkang Jamatia Christian wngnai rok. Bono sa thang khe, bono sa thang khe, bono sa thang khe, tago bo tong MNF movement no se twi ma sagra sinai. MNF mani khe Mizo National Front, Laldenga khlaimani ta. Bono twiwi borok to Mizoram o independence salai, India bai fighting khaiya deba, chuba nanglaiya deba. E aro Jamatia rok bo baksa sogwi laha. Sikada Jamatia sikla rok bo baksa sogwi laha. Sogwi nai rok ni bisingo sikla simi ya, sikla rok no bwsa gwnang rok, bui bwsa gwnang rok sa thangnai tongo. Aro ni bisingo o Muitulung ni Bidyamohon, Yong Bidyamohon ta, tabuk o Singlwng ni Phurai ni bupha. Yong Bidyamohon khoroksa. Hingke oro Gamari ni Jugesh, tabuk Krishna ni bwta. Hingke no, o Teliamura ni Hathai Kuchuk ni Sorgobasi. Bo hai rok teibo thangjak tongo, Amarpur ni rok, akorok kwbangma thangjak tongo. Hingke MNF camp o tongwi bai mani ta. Boni yagulo khe chini borok rok obo taskemo sengkrak bodol hwnwi khalai aro bo thang bai laha. Hingke o sikla rok chini borok rok le yang mwtai hatai khulumnai Hindu lapra wathor ronai rok ni bodol aro bosong ni aro bosong ni borok rok sikla rok borok ha ni bagwi borok bo thanglai mani ta. Thanglai mani hingke aro sikla rok bai tonglai kha. Hingke sikla camp o borok ni pastor tongo regular, phung sari suri laio. MNF dolo. Church o borok camp o borok regular borok ni Sunday worship rok akorok tong ta hi. Hingke mamlai se swkang Christian hwnwi nuksai rwinai rok hwnkhe no o aro thangnai rok. Hingke aro bisingo chwngmani bo tongo. Hingke no obo sorok, Ogendro sorok, Haligati ni Ogendro sorok, teibo borok kwbangma thangnai tongo. Hingke aro je thangnai rok baksa Christian wngbai laha. Hai sikla rokno bo swrwngwi pha wng paigra laha ta. Eba mungsa bujiya ta borok. O 60, 69, 70, 71, 72, aphuru rogo thangnai rokni bisingo wngkhana ta. Hingke hai phano, hai phano aro thangwi je Christian wngnai rok khoroksa ba kwrwi kha. O tonglo tongo, o Yong Bidamo. Bo kiphilwi phai sano, bo oro motha ma phailaha, chwng bai malai phailaha ta. Hingke bo bophuru wngkha bono le chwng siya. Aro thangwi baptisma rok nai phai khna. Bobo ang aro thangwi baptisma nao hwnwi sama le kwrwi. Tamo hwnkhe chini motha bai kwrwngwi tongphaima ba wng khna hima hama se. Sikada bo khuk bai thangle chwngno samani kwrwi. Hwnkhe haiphano aro camp o borok regular suri lai tongmani, khulum lai tongmani, o loi no aro mokol baithang nukjak, baithang tongwi phaijak ba, wngkha oro chwngno, chwngle kwtal kwtal kutung kutung sikla bodol, hodarok, hodarok tilangjagwi, Podre por khe ai bwsai rok khaijak phano, chwng khe kwrakma khe kwchai, erwk erwk erwi tongma nuk laha khe no, hakhe bo bo dai phai philaha. Hwnkhe bo, bono sa ta khe mojomo bisa bisini ni ulo si. Tak 72 o chwng ya diba, hwnkhe 72 ni yagulo si bo nukjago. Nukjago, bahai khe nukjaklang hwnmale, boni buphayung ma Mitra Moho ro, ro ta thwijal habo. Boni ta sikha ma hareni. Muitulung ha. Mitra Mohan, asma thwinai. Bo Muitulung ni. Muitulung. Boni buphayung siya diba, Yong Bida boni buphayung siya diba. Ani jaiti ta he. Hwnkhe omo hai wnglai girala. Kiphilwi sokphaina borok de swkang wngkha bo ang le samaya. Tani mole borok bo sai kwlangya ba. Hai phano, utai phuru samani hai borok chwng jephuru motha twrwk twrwk khe ersai tongo, satokjagwi tongmani bisingo no ersai tongmani jora hwnkhe borok bo join khai phailaha. Borok means Yong Bida Mohan ni kok no se ang sai tongo, tei buiya. Hwnkhe tak Jugeswar akorok borok no chwng siya, hai phano borok aro thangmani bo le ang sio. Tani mole Jugesh bai thang ano sajak ba. Ata khe aphuru sudu Jamatia kaisa de thang, alka kubun dopharok o MNF o thwde thang bai kha. MNF tongphro. MNF tongphro? Chini MNF songni banner o no Sengkrak Bodol hinwi tongwi le ha sikhe de. Hwnkhe aroni bisingo Jamatia, Debbarma rok bo thangbai laha baksa. Debbarma rok thangbai laha, Riyang rok thangbai laha. Thangphano Jamatia no bangkugo. Jamatia no bangkugo. Sengkrak ni chengnai hwnkha kheno Kanchanpur o ha seilingmani wajwi bai bandwi ha najakmani. Bono twiwi chini Riyang takhuk rok jolejagwi silai rwnglaimani se. Bo borok khe twmai twmai khe kwmai se paila. O Jamatia rok se aro MNF sononi aro thangwi o Sengkrak camp no rak rwi tongwi aro. Bo hai ta he. Hingke omo pola salai thangrwla. Bahai bo wngkha tamo siya. Boni yagulo khe, boni yagulo khe obo Koroimurani ongo data song, tak Data Mohan ni bwta sorok ta, bwta okra song. Anando sorok, akorok. Borok khorok bwrwi de khorok bang khna, hai phano borok bo backsliding thangbaila. Do, borok bo onsolwi thangbai phila. 72 o no. 72 no. Hingke borok bo kwrwi kha. O satok pitok khlaijak laha, chormaliya gwja ta. Halaigati songrok, bahaino Sikla Bodol, Porosmoni song. Borok bahaino Radha Mohan, Porosmoni song. Borok bo khoroksa khoroknwi rok wnglai khna. Borok bo darok maliya. Oro bisingo chwng TSF khailai tongphuru Da Nogen hwnkha khe MBB college o porwi tongo sikha. Hwnkhe MBB college o porwi tongphuru Darlong khoroksa boni classmate. Lalrima, Reverend Lalrima, o Saint Paul School ni. Lalrima, principal wngkha. Bo bai boite boite bo wngtwi sa wng paigra laha, polasa. Twmai twma khe, haipha bo bo wngmaliya. O aro o 72, 71, 72 ni bisingo se omo twi rok wng tongo. Nokhotro da nokha. Totani no bobo. O SDM ra kwrwngnai. Puila chini Jamatia bo TCS officer. TCS officer, tei BA pass wngnai. Hwnkhe bobo kisa bwkha rwlaha, haipha bobo aswk obo maliya. O chini jorao hai wnglai tongta, haipha chwng khe hosina, ang bo aphro mwtai atai rokno pharwi poito chanai borok se. Khakla Thwirai Goria o bogo, o Udaipurni hakcharma rogo thangwi khakla thwi bogo, ochai swrwngo. Ai, swrwng, obo student twtwi ta, swrwngnai twtwi no chini hani bagwi hinkhe ba chini no hajak tela hata hi, chini, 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 chini rinai borok, ritra borokni kaslwi rok, akor hai chini, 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 chini amtwi wng tongnai jat borok. Kokborok phu, hai phu, chini ha phu, chini dopha phu, hai wng tongnai borok. Sikla hai mungsa siya, ukulok bwskang mungsa siya hai, je chajakmano hai, hai mungsa meaning bujiya ta hai, dol bai khe TSF bai khe dol, dol wnglai tonglaima jora ta. Hwnkhe oro obo bono khailaimani khe kheno chini borok lekha rwngya ni bagwi se buini yago ma tongo, chwng lekha rwnglaiya nangnai, chwng lekha se ma phwrwnglaini pharwi hwnwi chwng TSF khailaimani ta, Tribal Student Federation. Ya khe chenglaimani. Hwnkhe aphuru omtwi wng tongmani hai phano bwkha bai thangla. Chile. Bwkha bai thangla, jo chajakliya mwtai atai, ai dalar sibla hwnwi hai siring siring tong paila. Sire, hai phano ang bo bole Goria o mano suk chakjak ani mata. Ang kisa haya rok kwlaila hwnkhe ba. Hwnkhe buisu horsini rohornai hwnwi nai chakjak hwnkhe ba buisu horsini thangkha ta. Buisu horsini thangwi 1972 April ni buisu ta, 72. Abo thangphuru chwng muni bai khe chwng thanglai ta. Ebo Pitra o Kherphang, aroni khe chwng buisu horsini hi laroi thanglaikha. Buisu horsini hi laroi thanglaikha, thangwi obo Gorji, khe no Tarpadung, Gulmara, Koroimara aro solai khe aro Protyokho ni bupha, Chwngmani ni bwta okra botom le. Hwnkhe o Ongada sorok Christian wngwi satokjagwi kiphilnai rok. Koroimara se aphuru tongkhana borok. Aro Koroimara hwnkhe chwng thangkha ta. Aro nokrai kakha ta. Boni se bwta okra hwnkhe ba. Hwnkhe aphuru Protyokho aro Romesh school o porwi tongna tongo. Half pant kajak khe chikonsa kho. Class 7 de 8 de pore side. Hwnkhe chwng mai misungnai, chwng nograi monai hai glai tong ta. Abo taskama tak Protyokho songni nogo. Amtwi wnglai tong phuru khe aro Goria borok nokhla rok bo mwsalaikha. Twima twirok rwi tongmani chwng nukjak. Abo boni yagulo khe Christian rok wng paikha sido, bobo ang siya. Haiphano chwng khe aphuru bono Christian ya khe nugwi phaita. Hwnkhe Goria, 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 Goria khe phaimani, haiphano Pitra o Sena o khe sok phailai phikha kiphilwi. Pujo masa tangkha, tangwi ang bo sogwi kha, tangwi khulumwi akoi posa barok phai pelaikha. Aphuru Maminondo sorok khe bolongo thangnai hi thanglai hino arrest khaijagwi Belonia jail o tongwi mani yogwi phaibaikha. Khe borok bo haino Goria o, akhe aro joto chwng malai phaibai ta. O Thaipung hathaini sorgo sorok akorok borok joto thangya deba. Akhe malaikha. Hai kiphilwi phailaikha. Ang kiphilwi phaikha. Phaiwi okay, school o thangkha, bisongo porwi tongmani ba. Ani final year se oi tongo hwnkhe. Hwnkhe school o thangkha, hwnkhe dakti summer vacation wng paila. Summer vacation wng paila hwnkhe nogo phaila ha. Nogo phai phano, nogo phai khe ang hai tongya bwle. Hai lekha phwrwngo, porwi tongnai rok, bahai khe porwi akorok bwtwi rok naiyo. Hwnkhe no, ano o nitto, aroni Manikya ni nitto, kaka kwlaio. Hini oro sikang khoroksa, o bai malai phailai, Mizo khoroksa. Aphuru khe Mizo hwnkhe to thaklai tong bwle. Hwnkhe hini hwnkhe. Mizo, Mizo hwn khnamani hini. Hini phailai se oro Gangrai o sokphaikha ta. Gangrai o bole sini laijak, waisa le waini le malaijak rok wngkha na. Hwnkhe Molsom kami ang aphuru no first. Molsom kami o ta, aphuru no Molsom, ai gana khe tonglai phano, ang Molsom kami thangya ta hini. Phataro porwi tongnai ba. Hwnkhe aro phai sokphaikha, hwnkhe sikang khoroksa bai malaikha. Tabuk to Pastor Lalthoma. Aphuru bo posting kwtal. Hwnkhe bo hai boni tongmung chamung rok kisa chwng hai ya ba juda khe nugwi tongha. Hai phano bo khwk sawani naikhna. Ang kisa bo bujiya, bo kok matwi maya tei khe Jisuni kok rok sani naikha ta. Hai phano ang kisa bo bujiliya. Hwnkhe khunju muthujak kwlai tongkha ta, bwkha kwthwng kwlai tongkha. Aphuru khe bo swmai kwtal kok wanjwi bai khe Gideon Bible bwsa tei khe no merengma, ang do kasajak bono rwi rwla. Gift ta, ai yapai rwi rwla, abono porwi naidi hinwi. Hwnkhe ang to boi porigra. Hwnkhe tilang thangkha, tilang thangpha hai tisai tongwila, bono tisaliya, philisa naijakliya. Nokha sal sni kusung sal lai kheno ani aro tongma chama sonibaro. Ta khai dibaro sogwi rw, sok phailai ha. Sikang mang no khorokba. Hwnkhe ang bo TSF khai tongnai, TSF leader teba. O school rok akorok tani kaham khe school o teacher kaham khe phaiya, phwrwngma haiya hwnwi, obo school inspector inspection khaiyani phaimani. Ani chuchu khe ba secretary school ni, Yalma school ni ta. Hingke boni aro phaila secretary ni aro, hingke ang busuk oro gana o TSF khai tongnai leader si khwnala hingke thangwi bono kulwi tongphuru si phaiwi nograi borok ruksa. Hingke kasani nograi hakhe phaijaknai ba, ang bo khwk nograi rok cherlaila ha. Ebo borok kwtal kok bujilaiya. Kok bujilaiya. Twmai salainai hingke ba tokmasa hai tangwi borokni borok mai misungwi tonglaila ha, no borok khe ba sika nograi rok khe ba nogo. Omono first sika nograi. Sika khe nuklai masa aphuru, omo bo twi rok ta. Bisi bo bisi wngna aphuru. 72. 72 bisi wngna. 72 June 21 o ta. June 21 phaio, takhwio. Hwnkhe hwnkhe ang ayang inspector, school inspector bai salaibai, ako maiwi school kaham khe chalogwi. Bo master rok tani kaham khe rohorya. Nirok kaham khe yogwi ang khe chwng action nanai akhorok hwnwi sikri akhorok kabui phailai ta. Phaimani aro se sikarok no. O salsini kusungsa swkang, o Gangrai-o phaiwi cha nungwi thangmani, bijap kangsa rojakmani, o ronai si dol twi ani nogo. Hingke ba aswk jani kok rok hai Buji twi buji prai prai Reang kok. Ma prai prai khe bo sani se rila ha. Ebe tei rok khe tongmaya. Bo simi kisa mano hwnkhe o Pastor Rao Kumar, tak ano baptisma rwnai Pastor Rao Kumar. Bo khe kok wanjwi rok kisa masa mano. Hwnkhe o Pastor Lalthong bo kisa masa no mano. Eba borokni kok wanjwi sa bujiya ta. Hwnkhe maisa aswk bai kha. Hwnkhe ani gana o Pastor Lalthong bwtang khe aswk bai kha. Hwnkhe mukumuri surilai, prarthana khainai. Prarthana khainai. Hwnkhe ang siya ba. Hwnkhe borokni kok bai surilaila. Siya bai, mukumuri rojak ba rwngya ta. Tao si gaba. Si logi. Maisa to tei hwnga ta. Hwnkhe borok mole tini horsa chwng bai. Hwnjak khe ba. Khe borok ma khani ja mole. Makhosora. Tei Borobari no. Borobari Molsom kami. Okay. Hwnkhe ang saichung de. Hwnkhe o Indra no bo twlang ani kho. O Isaac Phata, Pastor Indra no. Bo bo ang loge ba. Hwnkhe chwng khoroknwi area o lekha poraina. Hwnkhe abo soiya. Nwng poriya dwkthala kaham khe poridi. Nwng o bwskang sombar o hwnkhe se nwng school o ma thangnai, hostel o ma thangnai. Nwng yang ta guri sidi, nwng school o se thangnai. Ya amar abo soiya. Borok siniya nukya rok bai bo bwsala no rohor muchungya da kho. Hwnkhe o Pastor Lalthong aphuru to chonghor. Tini horsa si hwnwi nai Reang kok bai chatwi chaya twi khe sala. Hwnkhe ang bo, ama ang thang phaiya no, ang dakti khwna phainai, bai khe phainai hwnwi sakha. Hwnkhe thangdi ako, kiphilwi ma phainai khwna. Lekha le hajak bai ni dei, ang baba se wngkha ba. Thangkha, thangwi o Isaac phano, hini nwngbo ang saichung nini bo loge twlang thanglaikha. Hwnkhe o Nityo bai le sinilaijak. Bro. Abo sika o Pastor Lalthong ta. Hwnkhe mai rai tongo boni pukhri rukungo. Bwhwi soroma. Hwnkhe bo hini chini loge hini bono mama. Ani jaiti kwlai phano ang borok bai tongjakya. Kisa se sini thai. Hwnkhe kami jal ka bano. Kami jal ka. Hwnkhe ang kamio to tongphai thai ang. Hwnkhe twlang thang kha. Tei bono sama se ang mai rabwi khwna phaisinai. Ang loge tei khoroksa tongo. Bono bo twi tongo. Hwnkhe ba, hwnkhe chwng sir aswk bono hini tini hini bono da. Chwng bo aswk bono hini wala. Raya. Nirok thang sugwi hinwi. Tei 8ta o hwnkhe, mai, abo dasani swkang sinai, ebono dasa o no, oro sinai. Aphuru khe ang do, o horsa borokni kok bai mangse. Molsom kok singa kok ang tei mungsa bujiya. Hwnkhe o Isaac pha khe, Isaac pha khe hai borok kwtal rok bai ma tongo ba jusa jani hai tongmani se. Hwnkhe o bujilaiya se. Hwnkhe aswk o kheno, phai o kheno, obo baptisma nadi hi khoroknwi no hwnwi. Hwnkhe ang ba jekhe se ang ba lama kwtal tubui se tongo. Bwkha bising se ang juksa jai wngma dwk se tongo. Chini borok ni tongmung chamung o bamon bai thok rwma rok, ochai manwi ma rok, aborokno khai sirwk sirwk siri si tongba. Hai omo bai ta khai, omo bai le chini borok haliya kha, thangliya kha hinwi ang juksa jai wngma dwk se tongkha. Hwnkhe twi o lot yakrok hinwi hwnlai laha. Ebo bahai bo siya ta. Siya twtwi no line o bachala. Molsom rok ba lonai tongo. Molsom khoroknwi, sika khoroksa, chwng Jamatia khoroktham. Jamatia khoroktham no ang siya. Chwng khorokbrwi se bachalai. Yang bo tang sikamo Modon Baigya, Narayan Pha, ang, Modon Baigya, Narayan Pha, bo sika chwrai, sikla ta ang, sika chwrai ni swkang de Narayan Pha ni Modon Baigya ni swkang de ang. Number 3 o de 2 o de khlai ang. Hwnkhe number 2 o se khlai khna. Hwnkhe o tei khoroknwi phaini ukulok o Jamatia rok bachai tongmani ang siya ta. Hwnkhe Pastor Indra bo aphuru bachajak ya? Bo khe soya. Bacha soya ta. Bo soya, bacha soya. Uru bo tirok da. Hwnkhe bo khe soya. Hwnkhe chwng, ang simi bachai rwli hato Jamatia bisingo. Bo uklogo Nitto bai Modon song bophuru phai bachai tongphaimani ang siya ta. Hwnkhe tei bacharwi rwjak la, hwnkhe bachai tong la. Hwnkhe sai rwjak la je pastor swngmano i hwndi hwnwi. Hwnkhe bahai buchi bo i ma hwnsinai, buchi ai bo hwnsinai, twma bo omono bo ang bo buchi ya ba, kwtal si ba. Hwnkhe aro line o bachai khe mungsa buchi ya suchi ya khe bachai tongwi kha. Bachai khe ani jora sok phai kha. Hai, aro bo hai dol dol khe ma tonglaima ba, agi ma tonglaijak wngkha. Ang bo dol dol khe aro sogwi la hai tak sikang bai Molsom group o sogwi ma siba. Hwnkhe tongwi la ha. Hwnkhe ani jora sok phai la ha, ang twi o khai thangha. Hwnkhe pastor kok manjui kosa, Riyang kok kisa khlai, pastor rok khuma swngha, hwnkhe ayang phwrwng rohorjak ba, pastor Lalthum ba, thungno se i hwndi hi hwnkhe ba, hwnkhe i hwnbai laha bo buchi liya twmarok no i hwnjakha. Hakhe baptisma bokhorogo yak rogwi suri, ulo buino loma nukjak hai khe no ano bo hakhe kisa singla khe ang loi thangkha. Loi thangma se bwkha tongma swrwng khlainai salaiwi aro twi bisingo ta. Ani bwkhao je ang to khesrama thamsi, thamsi kajak. O chwngmani songni bodol hwnkhe ba sengkrak group no support khainai borok. Hai buini dophano naisrenai borok se aro bwkhao kwchwk rikha. Swrwng khe kwrwi kha. Khe se twmangla angsa se siliya. Khe se twini pasai phaima le hai thungno se kwtal khe se nuk se. Hai nokha bo kwtal, o bwkha tongthokma sok paila wngkha ba nokha kwtal, borok kwtal, haphar kwtal. Hai tongthok khlainai helengsa bwkha wng thangla. Omo achai phaima ang waisa bahai wngya kho. Hakhe wngkha. Hwnkhe boni yagulo khe baptisma nabai yakobai khe kheno, o ta Modon Baigya songni nogo no, Borbari o buthu khlai tei waisa suri lai hinwi achuk lai kha. Aro rwchapmung tangsa o Pui sikangjwk ta. Rwchapmung tangsa English bai khe phwrwngla. "I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back." Bono phwrwngla hwnkhe bono first Christian rwchapmung swrwngmani. Hwnkhe khwnathokjagwi, rwchapthokjagwi, swrwngwi mairok chabai akomai khe phai phila ta.